Padre João Felgueiras nu'udar figura ida ne'ebé hakarak hadomi ema hotu. Padre Venâncio Pereira haktuir katak Padre João Felgueiras ema ida ne'ebé luta ba valór justisa umana, valór pás no rekonsiliasaun. No Padre João Felgueiras sempre hakuak ema hotu. I Padre Felgueiras uma pessoa ne'ebé maka hatene duni hadomi, i hadomi ho maneira ida jenuína, maneira ida orijinál, la iha falsifikasaun, la iha manipulasaun. Hadomi ho fuan ne'ebé mak puru, hadomi mente ne'ebé mak pura. Entaun, ida-ne'e mak ha'u bele deskreve nia. Uma pessoa ne'ebé mak luta ba valores justisa nian, valores dignidade nian, dignidade ema nian, valores pás nian, valores rekonsiliasaun nian, i também valór demokrasia nian, ho, como se diz, hada'et nafatin ba devosaun sira ne'ebé mak nia iha. La iha ódiu, la iha vinga, nia sempre loke nia an atu moris ho buat ida bolu naran inklui ema hotu-hotu. La'ós ida be hakarak esklui fali ema ne'e lae. Tanba nia pratika duni, nia moris ne'ebé mak nia haklaken beibeik, nia dehan katak, hanesan nia dehan, Jesus está no nosso coração. E todos nós estamos no coração de Jesus. Jesus iha ita-nia fuan, no iha, pelo contrário, ita hotu-hotu iha Jesus nia fuan. Katak nia iha fuan ida ba Jesus nia fuan ne'e, nia halo tiha semináriu, tenke sai hanesan centro do coração de Timor iha tempu ne'ebá. I ita haree katak obra be nia halo hanesan, ninia misaun sira be nia halo hanesan reitór, hanesan profesór, hanesan akompañadór, hanesan diretór espirituál, akumula hotu katak nia sempre envolve nia an iha mundu edukasaun, mundu formasaun, mundu ida bolu naran intelektualizasaun, mundu ida naran evanjelizasaun, to'o atu siviliza ema ne'e. I obra ida-ne'e mak nia husik hela ba pequena escola, que chama-se Escola Amigo de Jesus, ba estudante sira ne'ebé mak estuda hela, husik kedas eskola infánsia nian Santo Inácio de Loyola. Entaun, ida-ne'e mak ita bele dehan katak obra konkreta, ninia legacy, ka ninia legadu, nia husu ita-nia povu Timor. Eis-seminarista ne'ebé forma mós husi Padre João Felgueiras iha Semináriu Dare, atuál Ministru Negósiu Estranjeiru Bendito Freitas, fó sasin katak Padre João Felgueiras nu'udar formadór no edukadór ida ne'ebé brani forma timoroan sira iha tempu difisil. No João Felgueiras hakarak timoroan sira hatene hadomi malu, no husu atu timoroan sira estuda ba futuru igreja no futuru liberdade Timor-Leste nian. Padre sempre husu seminarista sira tenke halo reflesaun barak. Reflesaun, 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 atu bele hametin fiar, hametin konfiansa ba malu. I padre sei ko'alia halimar katak imi-nia maun sira uluk forma estuda iha Dare, halo partidu, komesa funu, imi labele kontinua nafatin ideia ida xoke malu, han malu, hanesan ne'e. Entaun tenke mantein unidade, amizade, armonia entre grupu. Tanba ida-ne'e mak dala ruma ami reflesaun to'o kalan boot. To'o 11, 12, padre atu orienta joven sira altura para atu hadomi malu, respeita malu i haree liu ba kauza prinsipál ida katak estuda ba futuru ba igreja, maibé ba futuru liberdade Timor nian. I dezafius barak, dezafius barak, ema forsas inimigas sira mós haruka ema hanesan dala ruma kalan ba, iha ne'ebá provoka ema até baku be estátua Na'in Feto Nossa Senhora ida tau iha gruta, la hanesan ne'e ema baku rahun, ne'e situasaun difisil tebetebes. No entantu, buat sira-ne'e la'o hotu, mas padre kontinua ninia atividade pastorál, igreja nian asisténsia, i tau matan ba ema sira iha kadeia, dadur sira, no mós moras sira iha ospitál, pastorál ida ne'ebé ke di'ak tebetebes, to'o ohin loron, ita hotu-hotu sai sasin, nia mate aos 105 anos, ho dedikasaun boot tebes. Padre ne'ebé ke forma na'in-lulik barak, forma mós ita-nia líder Timor barak. I ohin loron nia legadu ne'e maka ita hotu-hotu sente, ita sei moris katak nia mate ne'e hanesan perda fízika ne'e, lakon nia isin-lolon, maibé nia legadu, nia memória, nia doutrina tomak abut metin hela ba timoroan sira, ba líder sira, ba na'in-lulik sira, ba ita kontinua valoriza nafatin servisu ne'e. Hodi moris nafatin. I ha'u hanoin prinsipalmente iha ne'e, obra ne'ebé ke nia husik ba nia legadu prinsipál mak Escola do Menino Jesus ne'e. Padre João de Vasconcelos Batista Felgueiras, jezuíta, hahú mai Timor-Leste iha loron 21 fulan Janeiru tinan 1971, nu'udar misionáriu, no halo votu ikus iha Amigo de Jesus iha loron 31 fulan Jullu tinan 1976. Iha tinan 1971 to'o tinan 1985, okupa kargu ekleziástiku no hanesan padre kapelaun prizaun no ospitál sira iha tempu ne'ebá. Iha tinan 1975, bainhira Indonézia invade Timor-Leste, Padre João hamutuk ho Padre José Alves Martins no irmaun Daniel Coelho de Orleans deside atu hela iha Timor-Leste no la fila ba Portugal. Iha loron 12 fulan Novembru tinan 1991, Padre João mós sai hanesan sasin ne'ebé akompaña di'ak tebes ba akontesimentu masakre Santa Cruz. Iha tinan 1999, Padre João funda no harii Eskola Amigo de Jesus, ne'ebé ho primeiru versaun ba timoroan sira, hodi bele aprende lian portugés iha tempu klandestina. Padre João hetan rekoñesimentu husi Prezidente Portugal, Jorge Sampaio, no fó kondekorasaun ba nia misaun hanesan Grande Ofisiál Orden da Liberdade, tanba Padre João luta atu prezerva língua portugeza iha Timor-Leste iha tinan 2002. Iha tinan 2016, Padre João mós hetan rekoñesimentu husi Prezidente Repúblika Taur Matan Ruak, fó insígnia da Orden de Timor-Leste, ba dedikasaun nu'udar edukadór ne'ebé la kole, habelar siénsia ba jerasaun timoroan sira hotu, iha fulan Maiu tinan 2016. Santina de Jesus, Adriano Verdial, GMN.